Бүгүн Хабаровскай куоракка регионнар ыккардыларынааҕы промышленнай атыы-эргиэн дьаарбаҥката саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын хас да тэрилтэлэрин ортолоругар Амма тыа хаһаайыстыбатын астыыр-үөллүүр тэрилтэтэ норуот маастардара ситиилээхтик кытталлар. Хабаровскай куорат килбэйэр киинигэр регионнар иккардыларынааҕы промышленнай атыы-эргиэн дьаарбаҥката үгүс кыттааччыны түмтэ. Үс күннээх тэрээһиҥҥэ тас дойдулартан, Кытайтан, Монголияттан, Японияттан бэйэлэрин оҥоһуктарын, табаардарын бар дьон болҕомтотугар таһаардылар. Саха Республикатын аатыттан Амма улууһун дьоно-сэргэтэ дьаарбаҥка үөрүүлээх аһыллыытыгар кыттыыны ылла. Итиэннэ уран тарбахтаах маастардар быыстапкалара, ас-үөл атыыта тэрилиннэ. Манна биһиги оттон культура үлэһиттэрэ элбэх киһи кэлэн 106 киһини аҕаламмыт кыттыыны ыла сылдьабыт уонна бэйэбит табаары оҥорооччубут Амма СППК кэлэн бэйэтин продукциятынан кытта турар. Тэрээһин чэрчитинэн Амма дьаһалтата Хабаровскай кыраай Советскай гавань оройуонун кытта бииргэ үлэлэһэҥҥэ илии баттаста. Маныаха үүт аһы соҕотуопкалааһыҥҥа хас нэһилиэк аайы пуун баарын сөҕөн, аны салгыы уопут атастаһа, Саха сиригэр кэлэ сылдьарга баҕа санааларын эттилэр. Бэйэ продукциятын астаһыммыт биһиги ылгыбыт этэ, анарааттан балык продукциятын ылыахпыт диэн кэпсэтии ыытабыт. Уоннаттан кэккэ вопростар эмиэ бааллар, муоста оҥоһууту эргинэр биһиэхэ акаастаһыахпытын эмиэ баҕарабыт ити нэһилиэктэрбити. Хабаровскайга олорор биир дойдулаахтарбыт бу көрсүһүүттэн үөрэн, дьаарбаҥкаттан дойдуларын арыытын, аһын-үөлүн атыылаһан астыннылар. Атыылыыр табаардара даҕаны көрүҥэ элбэх. Итиэннэ особенно бу концерт туох да наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Онон мин наһаа астынным. Атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар элбэх сөбүлэҥ баттанна. Салгыы үлэ-хамнас өссө таһаарыылаах буоларыгар кэскиллээх үлэлэр түстэннилэр. Лия Станиславская, Наталья Бубякина, Стас Михайлов, Саха телевидениетэ, Хабаровскай.